Kwezi wananya maraya Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nisitumaini Mungu mba zile razi ngwano mlio, musivitsa tsumia khairi na baraka. Be isi ivendze sauka intsi yatru rivinge shidhwamana. Nde ilazimu kakula wakati riparana, rahandzeledzeana, au raashirishana, inamna ya intsi yatru ikao nde inamna ivingwao. Wamtsisi mengoni mwa wasali yekao ufikiri matsumuni, yo lazimu ike mba madarasa tu nde yafanyilwao, baisha mwa ujua mamno mwambia mba madarasa yafanyilwao Komoro ho, tsisamini mba mafundi yayo wafanyao wana imani, mana kawavendzo jua wafanya madarasa ne wajua mba wantru walo na problemu, harimwa intsi, warendwa umbi, na wao waruwazi. Be ivo wajaaliya mba wantru wao, izo tsi ndrongo zao. Zimuhimu zao ndo wao hufanya zi hypocrisie, watafsiri zi Kur'ani, watowe zi hadisi za Mtrume tsumuni, waende wandra wale, walale malagoni hao, wajue mba pvwanya wagira dhulumu ndao. Fa ima, waswasali yarsamini mbana, ilazimu rilaguwe siasa ya intsi yatru. Isi rilazimu rilaguwe siasa ya intsi yatru, haswatwani leo rifanye focus, rangaliye i regard harumwa ya maendeleo na martaba ya i pilotage économique ya intsi yatru. Watukufu kwezi, tsikatsi mwambia niyo pvanu ranyangu yezi ni ya waswili yezi ju, en 2016, taupara meraba leo, kavwasi shirika la daula, likao, amba lika lirengwa na uwantru wani, libaki jarada ile laka fa ima, liregea nyuma zaidi rahana ye namna ile ikao ndo wakala uvolwayo. Karisija raho harumwa mkabala wa vavo, tsimwambia nikaye hydrocarbure, tsimwambia nikaye Comores Telecom, tsimwambia nikaye Onicor, tsimwambia nina zangina na zangina zikao zidavwanyiwa na wantru iwani ikao ndo watawala walio yezi juwani. Leo inu wa Komori tsivendzelea ndjoni muhadisi na inu pvani harumwa nukutwa mbili. Nukutwa handra iselekeana na i libéralisation ya ntsohole, mana ntrini, yini ina mwaha takribani, nyangu i exécution ya handra yafanyishiha, mana neka msielewa, au risina ni sidzana, intsi yatru inyanganyiwa harumwa i Onicor na Mirwadi, avec la complicité na zifamille za yezi zikao nde ziruma i Komori, wadhulumu i Onicor à tel point mba wadjipara mkabala wa uka, amba ilazimu watrande muhono, wambie wananya wa Komori ma opérateur économique, na vavo nisirenge ushabaha unu niwa remercier. Hukao wadjiporte volontaire waendrao, certainement pour aller faire une activité économique. Be wadjambia mbane, wasenda wandra wafanyine wajue, wahubiri wa Komori harumwa zindza na ziproblemu za intsohole zikao nde ziremao. Isirikali yatru ya Komori ikabiliwa na ma opérateur économique wawambia mba ilazimu waje wawasaidie. Waje watsahe wakubaliwa wavolwa zi licence za huwatsongesa wajue waudze ntsohole ordinaire maore Onicor. Ntsaha nambie mba wantru wani ma opérateur économique wani sirikali kako warendra zema. Parce que sirikali ika incapable wa hushinda wakomande ntsohole wa satisfaise i besoin primaire ya umwana Mkomori harumwa zo zikao nde Mkomori azitsahao. Itsongesa uka ambane en septembre 2024, kalifa hamulangu la djema, vusinywa katiba likao liungwa muhono ne Banque Mondiale na ma partenaire wangina, lidjaanlie ma opérateur économique wengine waka 12, wavolwa licence za uka mba ilazimu waende wandra wanunuwe ntsohole, ikao kakula umoja mengoni mwao accordewa 5000 tonnes ya ntsohole ikao lazima wandra itsahe. Harumwa 5000 tonnes ini, vudjaanliwa uka ambane i opérateur régulateur kawaida rendjo Komori nde Onicor, avolwa fuvu la 40%, ça veut dire, asi mlazimu waye akomande 40 000 tonnes za ntsohole mba iyo nde shirika la daula, wakati zi 60 000 zikao nde zabaki, zipartagewa na ma opérateur économique yakao ndo walio harumwa intsi yatru. Nitso tsipara i rapport ya état de situation d'exécution ya zihazi zikao nde zafanyishiha, ini rapport ikao ivolwa ma partenaire ya Banque Mondiale, sirikali wavolwa yo, wantru wangina kakula mtru ikao akabavuni na zindrongo zo ana i rapport iyo vavo tsipara i bahati, tsipara. Hahuinyamilie pvono mba mwana Mkomori ikao, nisinyamilie za shikomori nijue me ivide kiro na ivide keskiri. Isi ntsongesa ndje pvani ndje ndjo nifanye maoneo yangu harumwa mkabala uwo vavo. Handrani nsanye samba après exécution yafanyishe yandrisa en septembre 2024, quatre walo wavolwa zi licence. Donc, oui, année 2025, wambilwa amba wa commandé zintsohole zawo waziudze, i tableau zitolwa. Risishukuria na avec grande satisfaction, inamna ma opérateur économique yatru wa intsi yatru wajise harumwa i exécution ya zikota zikao ndo waka wavolwa zo. Bimaana, harumwa wawo ikao ndo wavolwa zikota za 5000, wengine mwawo ushashi wa wawo ikao kawashinda wafanya wa exécuter dans l'année i maximum ya zito zawo, pvwa zilio mba wawo waendre à 100%, pvwa zilio mba na zizo za untsini, be untsini mwazo, takribani yo 80% nde washinda wayi exécuter harumwa ma opérateur économique privé. Pvwa walio ma opérateur économique privé ba wa dépasser zikota zawo, là aussi il y a quelque chose à dire. Amba waudzu, ta wanunua wazidi zikota zawo, isi lazimu wajau, nous sommes dans un cadre ya dispositif yatulwa ndziani, ilazimu rujue bana i régularité, au i dispositif, ilazimu i réglementé wajeje, parce que ka lazimu yakamba pvwa mndru a dépasser o, mana ayi dépasser pvapvo, asila na inafasi ya mnyao wangina alio nayo, lo suala lazimu rudzisa nalo. Be ntsa ndrongo pvanu bana, rahimo renga i document nayo harumwa i support imoja unu. Rahimo renga izi société zini zikao ma opérateur privé walio. Kumna wa Iluwani, unu pvwa magasin irongolwa magasin Anaïs, pvwa irongolwa mbana Production Bakri, société ya, oui. Jama Production Bakri, pvwa Dukabe, pvwa ECBS, établissement Issouf Alibou, établissement Wadan Saïd, GI Ntsohole Ndjema Ndzuwani Anjouan, groupe Hassanati Swalih, Kashishi Compagnie, Maesha Jérémie, Maesha Jirem, Magasin Nardas, Négoce Moeli, Onicor. Wani ma partenaire ikao wako wakana i totalité ye 100% ya hundro commandé ntsohole Komori. Tsimwambiyani bana ma opérateur économique wani wakao vola kila mndru 5000. Ça veut dire wo 12 yo 60 000 tonnes, ndo lazimu watsahe sur les 100 000 tonnes za lazimu zije Komori. I Onicor wakao wavola mba watsahe de 40 000 tonnes. Harumwa exécution ya omwaha wo mdzima wa 2025, ya ma opérateur wani, pvwa wasaliya pvani Maore Hassanati wani wafanye 100% yawo, pvwana wangina, pvwa walio, amba wao wazidi ye kota, wazidi isa ta waswili 124 ta upara oho, ntsoja harumwa zo wapvo. Washashi wa ma opérateur économique wafanya ushashi, wafanya 80%. Ça veut dire neka wakamba mba lazimu mcommandé 100 kilos ya ntsohole, i 100 kilos ini wa commandé de 80 kilos, pvubaki zi 20 kilos kashinda zi commandé. I Onicor, waka wambilwa, wao au niveau ya Onicor, lao fuvu yo de hasara ndribwavu ya para Mkomori, Onicor akavolwa 40%, c'est-à-dire 4000 tonnes, 40 000 tonnes nda lazima i commandé. Onicor, il est dans l'incapacité harumwa i taux, afanya 6%. Musikia? Ambilwa mba commandé kilo 40, harumwa 100, wanyawo wavolwa 60, harumwa mwaha mdzima, Onicor a commandé de kilo 6 za ntsohole de nafasi za ashira ayi commandé. Bimaana, ça veut dire quoi? Ça veut dire, matsara mwa ledzeni bana, i société yini, kayishindri ucommandé ntsohole ya lisa wana Mkomori, il a fallu le secours ya ma opérateur privé wani waje waruhubiri. Vavo ni sphère sha ma opérateur privé. Deuxièmement, mengoni mwa zileso zikao lazimu rizirenge vani. Harimwa omwaha wo mdzima, zimpesa zatolwa, pvwako nunulwa intsohole iyo, dans l'année, 16 milliards 628 millions 830 565. Zo ni zipesa za kusamanyiswa zanunulwa intsohole iyo yo ndzima. Raya mwangalia harimwa mafuvu yayo. Usipara mba i taux de participation ya wo, mafuvu ya wo wa commandé ntsohole. Maesha, ana 16% ya i consommation ya ntsohole ya Komori, waye nde dhwamini, ashindre ayi honoré. Magasin Nardas, ana 14%. Dukabe, ana 12%. Pvwa wasalia wana 8%, 7%, Maore Magasin Hasanati, 7%, 8%, et cetera, et cetera. Onicor, raya mwangalia, Onicor pratiquement ile 3%, alors que akana 40% ndako lazimu aifanye. Donc, i exécution ya ONICOR, isanyesa amba ONICOR kasina niveau ya ushinda akomande ntsohole Komori leo mana yangamidziwa na mashirika na wantru ikao ndo wako gérer shirika lini. Vavo zini lazimu rambiana pvandze ezidi. Ntrongo ya handra, ritsaha ranyese mana nyangu septembre yapvira. Tawasu wasu ni septembre yini ya pvani, yako lazimu septembre 2025 zi licence ze renouvelewa. Leo yini nimwambiyo no pvani, nous sommes au début du mois de mars. Les opérateurs économiques wa shikomori ikao wa exécuter avec brio zi intervention zao waka, zi quota zao waka wambilwa zo. Leo yini wafanya zi commande zao mwendze, be kawasina licence. Nous sommes au mois de mars. Yo mengoni mwa alama zikao zisanyesa amba pvwa problème rilo na ntsi dju, kapvwasi wantru walo na flèche temps, wadjambiyo mana, wasima pvwa mana ruruma ontsi, risidjuwa amba date kadha, ta date kadha, rina obligation ya ukamba ilazimu renouveler licence, mana zi licence izo wantru wani ilazimu wandru wanunue ntsohole, warenge engagement. Ils se sont engagés dans des banques, avec des crédits bancaires wazirenga, crédit budgétaire wapvolwa zo, wakomande ntsohole ha wantru wo wadjambia ma septembre, wasikana zi licence, wantru wo wasuwalinda waende wandra warenge, kawasidjuwa waendra, zi banki suwalinda wandrise urembourser, kawasidjuwa warembourser, zi faida kazipvo mana rasa kawatsaha, et tout ça parce que nous avons un État qui est dirigé par un régime de bras cassés, wakao amba ils sont plus corrompus que responsables, harumwa utsaha wafanye hazi za kweli. Pvapvo leo yini, rayamo djongalia, mengoni mwa zi milliards zi zarumilwa pvani. Sudjo para amba ONICOR harumwa ntsohole ni yakotsowa pvani, ONICOR harumia 1 milliard 100 millions 420 000. Lezi pesa za ONICOR azitowa, ashinda anunua mwa 6% wa ntsohole ikao ashinda mfanya. Alors que kana 4%. Ça veut dire quoi ? 40%. Ça veut dire que ONICOR leo, intsohole akolindwa nayo adje nayo Komori, avingi kilo 6 za ntsohole harumwa kilo 40 akolindwa nazo. Rayamo djorenga wantru Maore magaze maesha, wao warumia 2 milliards 650 millions 301 000 wa shay'un, Nardasi, 2 milliards 435 millions 909, Kashish Compagnie, 1 milliard 537 millions 539 000, Magasin Hassanati Swalih, 1 milliard 324 503, non, 1 million 324 millions, non, 1 milliard 324 millions 503 000. Tout ça, c'est pour vous dire, ah ben, nous avons des opérateurs économiques qui ont la capacité d'aider la population comorienne, harumwa upara ntsohole, mais rina mashirika yakao yarengwa en otage na wantru kawasina zinafasi za ushinda wafanye, be wasifanya, mana wasidjambe be lazimu wadhulumu toujours. Mengoni mwa zi leçon lazimu rizirenge pvani. Parce que une fois que i quota yo ifanywa lazimu ritire leçon. Trongo ya handra harumwa i leçon, isi lazimu les commissions zakoonana zidjambie mana zakofanya zazini, wadjambe amba pvwa mavotro ikao yadjiri harumwa zi procédure. Poto la handra, c'est que isi lazimu opérateur économique, wao wantru wapvendzao wakena visibilité à long terme. Wahambilwa amba wana licence isikoma en septembre, waelewe amba zo licence zikao zisi renouvelewa de façon, j'allais dire tacite, au clairement zisi renouvelewa très vite, sauf wawo ikao ndo walo na difficulté za lazimu zikorrigewa. Jusqu'à preuve du contraire, mtru alo na difficulté pvani nde ONICOR. Isi lazimu mengoni mwa zi recommandations zako lazimu zirengwa, yanyesa amba ONICOR ne peut pas adjeledzewa ake opérateur avec 40% ya demande, alors qu'il a un taux d'exécution ya 6%. Ça veut dire que désormais aujourd'hui, isi lazimu harumwa zi mesures correctives za lazimu zirengwa, ONICOR lazimu arengewa, moi j'aurais souhaité même à garder le minimum possible, c'est-à-dire 10% sur les 40 akanazo. Pourquoi je dis ça ? Karitsodjo ramtowa ONICOR totalement. Pourquoi ? Parce que remtowa ONICOR totalement, kapvwa shirika la daula, yezi yatru, au i sirikali, wasodjo djambia amba le ma privé wadjo wa imposer prix hali yontsi ikao ndo waono maslaha. Mais par contre, à partir du moment où on aura un opérateur wa daula alio avec une fonction de stabilisateur, ya utsaha wadjuwe amba daula sudzajeje ntsohole, ma opérateur économique sudzajeje, ra obligé ONICOR abaki harumwa mfuvu lo pvapvo, besha ha ushashi. Pvapvo isi lazimu déjà, i capacité ya 40% ini ipvungudziwa harumwa zi licence djo tolwa pvani. Deuxième leçon ra lazimu rirenge ndeni. Makatraja rama izi mba zikota zitolwa le 12, kila mndru avolwa 5000 zahe. Pvo idjiri, pvwa wantru ikao wadjamba amba wasi commandé d'un coup, tsohole zao, pvwa wasalia wadjamba amba wasi étaler zi 5000 tonnes zao dans l'année. Dans tous les cas, tsi mwambie mbane, en taux d'exécution, il y a eu une satisfecit parce que zi société zini zanyesa amba wo wana djirma ya ushinda wafanye zi hazi zao, mana ushashi we société privée. Je pense mba ile ya Mwali ile neka nirongoa pvanu, wafanya taux d'exécution ya 80%. Mkina yangina. Be wasalia pvwa 100%, pvwa wado mata wa dépasser pvwa 90%. Donc c'est une satisfaction. L'insuffisant, le cancre wa peu alio harumwa i dossier ni pvanu nde Onicor, mana tsi mwambia ni mana 6% nde shindru ashinda ashifanya. Pvapvo leo yini, trongo ya pvili, leçon ya pvili lazimu ritire pvanu nde yini. Pvo idjiri favoritisme ikao ifanyilwa ivolwa no fusu za wantru, mengoni mwawo wo nde Dukabe, mengoni mwawo wo nde Kashishi, mengoni mwawo wo nde Maesha, mengoni mwawo wo nde Nardasi. Wavolwa en septembre, makati wantru waendrisa. Wavolwa taux normal, remo waswili septembre de l'année 2025, warudi wavolwa na quota ya 4000, sans concertation avec les autres. J'estime que le dispositif a été biaisé. Ce n'est pas normal, wantru usinya mikataba avec des opérateurs économiques. Na ika pvo buha marge mba muono mba pvwa Onicor n'est pas en capacité de pouvoir commander, alors dans ce cas-là, il fallait réunir tous les opérateurs économiques. Muwambe mba il y a une opportunité de couvrir la partie qui concerne Onicor et qu'on vous demande de kubaliana namna mtsushindo. Peut-être qu'il y a des sociétés, wantru wamba wasika shindo ungia tsena harumwa trongo ngina. On s'en contente de 5000. Pvwa wali watoro kwamba wasina nafasi be kartsushinda renga 4000, ritsorenga 2000. Dans tous les cas, ce qu'il fallait faire, c'était de faire une commission, wantru wadje en commission, wa discuter, wadjuwe namna ntrini nde rirepartisseo zi quota mpia zini zidjovolwao. On peut pas radjibali harumwa mwa nyumba pvahanu, radjamba marsimba Maesha rimbe Nardasi sur quel critère, rimbe Dukabe, rimbe na Kashishi, alors qu'il y a d'autres, ikao wa exécuter 100% zao, wala kawakavolwa. Donc, pvapvo ntsana ngese mba point 2, isilazimu, zi renouvellement, non seulement zilazimu zifanyilwa très vite, parce que les opérateurs économiques, nous sommes au mois de mars. Ça veut dire qu'il y a un trimestre qui est mort, pvwatsina huka mba idaula idonne zi licences. Ce qui peut avoir des difficultés l'été prochain, harumwa zi commandes za lazimu, intsohole ya lazimu ike harumwa intsi yatru. Pvapvo iyo mengoni mwa zintrongo zikao zilazimu zifanyishe harumwa intsi yatru. Isilazimu pvuke régularité za réunion baina ya madhwamana wa zi commission zini ili wadjuwe wa corriger de temps en temps au fur et à mesure ye évolution ya zihazi zikao nde zifanyishihao. Pvapvo mengoni mwazo, nde iyo narongoa djo pvanu, il faudra respecter les quotas. Tawao ilio mba wa dépasser zi quotas, ce n'est pas normal. Makati utso ambelwa mba lazimu udze 5000, wahendo nunua 7000, pvapvo tu rentres en concurrence illégale avec l'autre, alio na 5000 za yako lazimu, wao makati wa udza yaho yakoma, wayakene marge ya udjo udza yahe, udjo ngia udjo mconcurrencer, parce que uzidisha quota ilo mba tsi nde quota lazimu wanyu. Donc, même wo wazidisha zi quota, je dis, ce n'est pas normal. Isi rilazimu intsi yatru, rikubaliana, rambiana pvanu, quand on rentre dans un dispositif, on fait venir des opérateurs économiques, harumwa régulation ya marché ikao yakore échapper au risque de se retrouver harumwa catastrophe ye daula, na wakomori harumwa ntsohole, isi lazimu respecter imikataba, inamna ikao lazimu ifanyishiha. À la fois, baina ye daula na ma opérateurs économiques, mais aussi, baina ya ma opérateurs économiques wao na wao, pvusike favoritisme ya daula, à l'égard ya wasalia marudo wanu ikao wavolwa zi quota za 4000, en plus, ziwafanya 9000, alors que pvwa wangina walio pvanu wavolwa nde 5000 zile, wala kawavolwa. Il faut aussi corriger ces situations-là. Maintenant, nisikabili daula nuwambe trongo ndzima. Pvwa ntrongo ikao, isini risidza na usikitisha na nyesa pvanu, nous sommes encore dans la corruption malgré amba ne daula idemande ma opérateurs économiques wadje à la rescousse de la nation, be daula kaisi jouer jeu ndjema par rapport na ma opérateurs économiques. Pourquoi? Trongo ya ndrabo. Ma opérateurs économiques, wazi wakasi pvo lazimu licence zao nyangu septembre za kulazimu zi renouveler, hata upara leo, ça fait 5 mois. Ndo walo en attente, kawasi pvo lazo. Les correctifs za lazimu zifanyishihe, rasa kazafanyishiha. Mais, i inquiétude nilo nayo ndeni. La semaine prochaine, dans une semaine, il y a une cargaison de 7000 tonnes. ya ntsohole ikao ikomandewa ne ONICOR iwaswili ho Komori. Avec un financement 100% ya BDC ya Comores, Banque de Développement Comorien, i BDC ya Komori, wasi financer ntsohole iyo à 100%. Tsimwambiyani pvanu ba ONICOR, anyesa mba kakana capacité ya hushinda akomande ntsohole au-delà de 6% d'exécution de son taux. Leo yini ma opérateurs économiques kawapvolwa zi licence zao, ça fait 5 mois, de septembre à aujourd'hui. Au même moment, on apprend qu'il y a une commande de, une cargaison de 7000 tonnes ya ONICOR idja ho Komori. Si ONICOR avait les moyens, pourquoi il ne l'a pas fait harumwa i période ye maha ivani? Ya i période yako lazima ifanye. S'il n'avait pas les moyens, pourquoi aujourd'hui on bloque les opérateurs économiques, kasi pvolwa zi licence? Parce qu'on veut privilégier une cargaison qui vient au nom de l'ONICOR. Parce que moi, personnellement, je doute que c'est pas l'ONICOR, mais c'est plutôt un prête-nom de irumilwa pvwa wantru wangina walio mengoni. Et c'est là où nous avons une faillite totale harumwa intsi yatru. Nous avons une, rina Cour des comptes Comores. Rina chambre za anticorruption Comores. Rina Assemblée nationale Comores. Kapvatsi commission ntsoko yontsi idjambiwa ba ilazimu yangalie ba qu'est-ce qui se passe harumwa za activités zinu zilo pvanu. Leo yini, selon mes enquêtes, ONICOR asilindra ntsohole, asizunguha na asandrisa wa enquête na utsamba sa adjiri nyumba, adjuwa stocker ntsohole. Je vous rappelle que l'ONICOR n'a pas, kasina magasin za stocker ntsohole. Pourquoi? À l'époque où ONICOR fonctionnait très bien, ayi commandé ntsohole, ma opérateurs économiques watsaha ntsohole, wano nuno hahe, wakondro i recevoir nyangu pori kila mndru arenga na terme za magasin za, il n'avait même pas intérêt, wayihuka na magasin za stockage. Parce que kana déjà wantru wako wakorenga waudzu, wakondro udza. Leo yini pvanu, adjipara mba kana magasin kana sha uliva, ilazimu wadje wazunguhe wantru wazime magasin, et cetera. Le problème que je doute, c'est quoi? C'est que derrière ces calculs ya huziviliya ma opérateurs économiques wasipvolwa zi licence, je crains fort amba on est en train de faciliter d'abord l'écoulement ya i 7000 tonnes iyo ikao nde idjo ngiyao. Déjà, vous direz concurrence déloyale. Parce que wanu wapvolwa zi quota ndribwa pvo zinu zaka zazidishiwa. Ils sont en train de vendre ce qu'ils avaient commandé en plus, pendant que les autres opérateurs wakana 5000, wazia. Mana zao zikomo. Nde walo wangidzo zi 4000 ndo waudzao. C'est injuste vis-à-vis ya wao wakaangedziwa. Et puis encore, c'est injuste vis-à-vis ya ma opérateurs économiques wontsi pia par rapport na attitude ya sirikali na ONICOR waifanyao, ha huka ba kawasuwa renouveler ya zi quota, ça fait 5 ans, 5 mois, mais au même moment, par un prête-nom ya ONICOR, voire financement ya banque de BDC, nde walivao, wa commandé ntsohole idja Komori, sur quel critère et sur quelle base? Suala moja nde linu. Djeli rikana société za anticorruption Komori. Be tsi nde wani waendrao, wandra waye muhomba Azali mindru, na ndrongo za malambe, wahambia wandru barwana chambre anticonstitutionnelle, les Obo et les autres, et cetera, et cetera, rika urahi waona. Watso lazimu wadjise suala nde linu. ONICOR leo yini ana difficulté avec des opérateurs économiques privés, waka wamba ntsohole, awa, wako mlindra ONICOR, awa pve ntsohole yao. Wantru wontsi upara leo yini pvanu kawapvolwa ntsohole. Pvapvo leo, j'appelle solennellement à toutes celles et ceux walio mba mkamwazi muvele hampesa zanyu ONICOR. Ama makondro tsaha ntsohole, kama pvolwa ntsohole yanyu tarava msizidi huwa iya, i ONICOR mamsilinde ntsohole yanyu. Il fallait ne ma opérateurs économiques no wambe no wana ntsohole mwaiudza, ne mcontinuer. Nsimwambe mba pvwa 7000 tonnes idjao semaine prochaine, iyo ya ONICOR idjao Komori, au nom de l'ONICOR. Na ika iyo ya ONICOR, il est temps que ONICOR alive wantru wani wa zintsohole wazilindrao. Na ika iyo tsi ya ONICOR, be wao wantru wangina walio mengoni warumia dzina la ONICOR pour se faire du fric, alors dans ce cas-là, ils vont pas vous donner le riz. Et c'est là où vous devez saisir les juges aux Comores. Neka kweli pvwa mahakama. Nsami mbakavu. C'est là où wantru mlio na ntsohole Komori mwiye ONICOR, isi mlazimu no msaisisse chambre anticorruption, na i Cour des comptes Komori, mprofite situation ya ntsohole iyo idjo pvapvo, mu exige mba si ce riz est de l'ONICOR, alors ONICOR msiwi, asimu ya ntso, musiwi ya ntsohole, isi mlazimu wamliveni itsohole yanyu pvanu ini yadja. Na ika muono mba kamsipvolwa yo, pvapvo ça veut dire c'est des prête-noms qui sont derrière ONICOR. Mais c'est la BDC, il est au directeur général wayo. C'est notre Azali, Hassan Azali. Na doute zilio, au sein hadisi yo, amba il y a quelques membres de la famille d'Azali qui sont autour de cette histoire-là, ONICOR qui commande 7000, et cetera. Je laisse le service d'anticorruption wandrise hurwa matso mkabala wa pvapvo, Be nisambiya Wakomori, walio mamsilindra i ONICOR mako, wasimu ya Ntsohole. Musuwa ya Ntsohole. Mudjomba pva 7000 tonnes idja pvapvo dzina le ONICOR, be mkini huka. Mana yo ONICOR kasina pesa, la preuve c'est la BDC qui a tout acheté. Na ika yo Ntsohole ya ONICOR, isi lazimu ONICOR amlipveni Ntsohole zanyu, mana msuwa ya Ntsohole. Wakoniya, ukiya mba tsilipvwa, lazimu udjona mba tsilipvwa pvo mba. ONICOR yakumtsaha Ntsohole kambani yo mana kapvakana Ntsohole, pva 7000 tonnes idjao, nambeni Ntsohole yanyu. Si ONICOR refuse de vous donner, alors ça veut dire quoi ? Ça veut dire que, en vérité, ONICOR arumilwa comme prête-nom, be pvwa mababa ko wangina walo harumwa uwidzi na corruption, nde wadjo udza wa Ntsohole yo, wadjimilikishe, wadjifaidishe, et en plus, on est en train d'étouffer économiquement les opérateurs économiques en leur refusant le renouvellement de la licence parce qu'on veut éviter mba wasike na marge ya ushinda wa commander, ta mpaka wanu wekule Ntsohole yawo ini rabuzi. Voilà un peu le tableau de la situation de Comores. Humwanyesa mba encore une fois, même quand ces gens-là appellent à la rescousse les opérateurs économiques, ils n'ont pas changé leur méthode de voyous, za hutsaha waibie, wadhulumu, ta wawo ikao waridjiliya à la rescousse. Pvapvo nisadresse message auprès ya ma opérateurs économiques, wakao ndo wafuluo wata upara lo pvanu ka renouveler zi licence. Je vous invite, s'il vous plaît, de saisir la chambre de anticorruption de Comores et de saisir la Cour des comptes pour demander des explications sur la cargaison de l'ONICOR qui arrive là et au nom de quoi cette cargaison qui vient financée par la BDC arrive et que wanu mziviliwa, ça fait 5 mois kamwapvolwa licence pour laisser une marge ya wanu wadjuwa wafanye trongo zao wazifanyao, waudze. Et surtout na ikao wantru wao yo ONICOR, alors dans ce cas-là, les autres opérateurs économiques, kawakana zi licence, be wako nunua nde hao ONICOR, wasa lazimu wadjigreffe na wanyu pour demander des explications pour que wao wapvolwe Ntsohole ya ONICOR, na ika ili ya ONICOR. Na ika mwona mba ONICOR kasi walipva wantru wao Ntsohole zao, ça veut dire il y a un prête-nom derrière tout ça, qui utilise le nom de ONICOR, mais en vérité, c'est des gens qui se font du fric derrière la population comorienne et surtout derrière les opérateurs économiques ikao wadjidévoué. Hurifanyile omwaha wa 2025, waripuka manshidza na stambu zile, be leo inu wasidjo djipara mba wasifuluwe. Wako tukufu nsila wari sujet yo nimalize sujet ya dunga pvani tsoho mangu. Ntsando ngomba na i problème yadjiri aéroport ya Komori, ya Ndzuwani, ya huka mba pvusipvele wa mntru wa service, aendra ndaire wantru wakosa manyisa ambe bali murdunia tsidja pvani ndjo nimdjidze leo, amba à partir ya leo pvani mka 121, nyangu meso, au suku zidjo pvani mtsoka 64, basi, wabaki mlala sur le carreau, i liste itsopvolwa subira, andra ya affiché huku, au wantru wangina, wandra waitowe na wasaliya wantru wazingao nayo mdjini, parce que c'est devenu mort, wantru waudza unyama nkasa, amba ilazimu fulani nda apvolwe liste yo, itsotolwa huku, itsorolwa kadha, itsofanyilwa kadha, na tafadhali, thumma na tafadhali. Et là, j'appelle. J'appelle à la responsabilité de chacun d'entre nous. Na tafadhali wa Komori mkao nde mrumilwa oharumwa zi situation zini pvani muyelewe mba na ongazidjaru wari mfale utsi nde mfa maudu. Muyelewe mba situation zini zifanyilwa owananyani, zini zitsodjo zimpare no nyi wasaliya. Tronge handra ni rongo deni. Ntsani shemeleze pvani nanyese mba na djeli rikana Assemblée nationale Comores ko lazimu ike mba na i contrat ya signé au niveau de l'Union na wadjeni wa shimwendze wale. Ika yangaliwa matsoni tsoka wantru watwaliya mba comment situation zini djo zifanya au niveau ya zi société zikao nde zilio au niveau ya zi aéroports régionaux zilio masiwani namna djo fonctionner. Parce que msidjuwa mba ADC iyo nde haya na uwana watiti walio nde Mwali na Ndzuwani. Malgré ya maubombo yakoka, be pvakodjo wavuka mwa msanda wa hushinda wasaidie izi aéroports za untsini, ili washinde watie mpumu mwashiteku, au et cetera, et cetera. Pvudja fusinywa contrat ikao, pvwaangaje wa mpesa, il semblerait rikia pvafutolwa 40%. Pvutolwa na charge za kulazimu zifanyishihe, mengoni mwazo pvulazimu pvufanyilwa, pvurallongewa i terminal 1, pvulazimu pvufanyilwa rayon X, pvulazimu pvurajoutwa scanner, pvulazimu pvufanyilwa kadha, kabla ya wantru wasalia, wa intervenir zasalia, kapvasina moja afanyishiha, pvwakafuya shitotana. Et tout ça dans l'opacité. Karisikia ma opposition politique wa ima warongoa mana, on demande des explications sur ça. Karisikia Assemblée nationale warongoa amba wasongo fanya audition wajue bana contrat iyo ifanyilwa ntrini wa Komoro waijua wontsi pia, be wantru harumwa biashara ntandrani, ifanyilwa na umwana wa Azali, na wantru wangina, wala kapvasi ntrongo itsoko yontsi ikao isifanyishiha harumwa ndzia za uswafa. Vavo introngo iyo ina impact harumwa masiwa yengina. Fa ima leo, pvwa problème harumwa aéroport ya Wani. Comme il doit y en avoir forcément un problème harumwa aéroport ya Mwali. Be lazimu rielewane amba la responsabilité ya zitrongo zinu zilo pvanu, c'est une responsabilité collective. Certainement, c'est le régime d'Azali aujourd'hui, avec la ministre actuelle qui rentre harumwa situation ya hukamba ne wastaha wa restructurer aéroport ya Wani en termes ya masalarial. Be ntsaha ndrongo amba maushafi yadjiri harumwa aéroport zatru na harumwa mashirika ya daula, zo yo rendo na ziyezi zontsi pia. Il y a des gens qui ne réfléchissent pas en tant que daula, mais on réfléchissent en tant que clientélisme. Leo indi yao narimtriye fulani, naritriye wantru, naritriye unu, naritriye wempo, naritriye unu, naritriye unu. Kapvatsi dhwamana adja amba Mansangani yamba ne, quelle est la capacité réellement ya iliyo na besoin harumwa aéroport ya Wani, taridji waswili leo ripara mari waswili mbarika wantru wa 120. Narikubaliana. Quelle que soit opposition na isirikali na pvanu ritsokao, zijanibu ritsokao, rikubaliana amba aéroport ya Wani kayisi ya ushindra ibaliliye wantru 121 wafanya hazi pvapvo walipvwa harumwa ndzia za uzo sasa. La preuve, leo ini, wakana mezi 11, 10, walipvwa mili, pvubaki minane, février nungia pvanu ufanya unu mwezi wa shenda. Oli ya hulinda wadjo wavolwa djawabu la ukamba wasidjo lipvwa, wadjo wavolwa lelitazia la ukamba wasidjo tolwa pvazini pvatsina concertation tsoko yontsika udi yafanyishiha. Zontsi yaki. Apvo ne pvanu ntsaha ndrongowe. Amba ne, na ika madame la ministre arenge initiative ikao wastaha wa restructurer. C'est normal. Parce que personne ne peut dire, bah, 120, iyo normal, wantru wake pvapvo. Be Wani, wantru walo na ze haki zao. Za lazimu zidjilihana, amba ze haki zao ntrini, wasifanyilwa ntrini, risiwasaidia ntrini, ta wapare ze haki zao. Za pvili ridjuwe, amba harumwa zi services zikao nderiliyo. Service za aéroport. Wantru wadjuwe amba service za aéroport za mosho fanyishiha. Wantru wakubaliana amba pvuka 120. Be harumwa i 120 iliyo, rista 64. Zi critères ze 64 ni critères ntrini? Mana aéroport iyo ina sûreté, ina météo, zo les départements, ina navigation, ina service d'exploitation, ina service ya VIP accueil, ina service ya pompier, ina na femme de ménage. Sur les 124, yako lazimu i méthode ya lazimu ifanyishihe ne sirikali. Ni wa uhutsaha, wadjo wambiye wantru bana voilà, le bilan de l'aéroport dans les 5 ans qui ont passé leo. Sur le plan comptable, karisi wema. Mana, msidjuwa amba aéroport ya Wani, la seule chose qui iti mwa mpesa ndo wana, mwa avion moja na endrao. Shondro sha koti ya mpesa, harumwa aéroport, yika pvozi de ewa makati ya kuja bele utaka ivo. Précisionnaire walive kawasilive au wasalia na mwa avion moja liyo, et cetera. C'est pas normal. Ilazimu wantru waire wantru she dhwamana. Wambiye wantru, na pvanu suma bale madame la ministre, amba mengoni, na ika utsaha structure. Je peux l'admettre. Au wa Komoro toujours admettre, kila Mkomoro aliyo honnête. Amba il est normal wasutsaha restructurer i situation aéroport. Mais il suffit pas d'avoir le mot de restructuration. Isi ulazimu uke objectif, urudi uke na transparente, harumwa zi méthode ne pratique idjo fanyishao, ile rike sûr wasi wa Komori, amba zi mesures zidjo rengwao, kazisifanyishao ne namna ikao zafanyisha. Selon des informations que j'ai, fuka fanyilwa liste ya handra, yakafanyilwa na directeur Mamoun na directrice wa aéroport ya Wani. Sur des critères qui n'ont rien à voir avec de l'objectivité, mais sur des complaisances ya mtru na mtru, baina mtru, et cetera. Il semblerait que cette liste-là, ivelewa i ministère na wantru wangina waliyo idjanibu moja warongoa amba ini kayari djiveri sifanya liste yangina, amba tsi de ile ritiye de ora ona maslaha. La question qui se pose, c'est celle-ci. Na ika i bonne volonté yanyu, madame la ministre, musamu restructurer situation iliyo aéroport ya Wani, on peut l'admettre. Be i problème kayisi lazimu yakamba wa Mamoun na Artwati, waka watsanguwa sur des critères opaques. Musidjo buza mtiye wa waliyo maministri na wangina na wangina, wande wakubali, harumwa critères zilo mba zandza opaques. Handrani, en termes ya ustaarabu wa hazi, il fallait d'abord pvuvelo ha dhwamana wa département ya ministère ikao de yashti aliyana oyo. Be pvusike mba directeur wa ANACM, tsidjuwa trini, be pvuvelo wa de wantru wa ADC, wana wa discuter na wenyewe. Za pvili, waikentsi wantru wambe mba voilà, I bilan ye situation ya tourno nayo harumwa i aéroport ndayi. Wo watsoyelewa sur le plan comptable, waone ba inamna rilo na za recettes za rilo nazo pvani, na ma salariés rilo nayo pvani, na za enjeux rilo nazo, na za défis rilo nazo, karishindru mrengani montsi pia ra continuer hadisi ni pvani. Rikoso rontsi pia, mana wantru wafanya zini, kaza kula zini zafanyishiha. Si siasa. Wala ndeke itso msomani, nde baada meso momo djo kemba rishindru ndesa kurudi 2029, mtsodjo andisa uregeza wantru mana msandisa upia, wantru wa lazimu waende harumwa zi meeting na zikadha. Ile twabiya mbi mkao nazo harumwa intsi yatru, amba nkamfikiri daula. Vavo, à partir de ce moment-là, isi lazima wakati mwaja mwadjama mane, sur le plan comptable, risona ma pour une viabilité de l'aéroport. Ritsoshinda fonctionner de na hikari na 64 personnes, mu justifier le pourquoi 64, pourquoi pas 65, pourquoi pas 68, pourquoi pas 70, pourquoi 64, et pour quelle raison? Wakati omwanyese ba aéroport ini pvani rina département ikao, ndezi nasoma pvani. Sûreté, météo, navigation aérienne, VIP, et cetera, et cetera. Rielewa wasi, amba harumwa wantru wanu walo pvani, pvo hanu pvwa lazimu regarder wantru. C'est par exemple, au niveau de la navigation aérienne, tour de contrôle, il y a que quatre personnes. Odo fanya hazi, sur les 120, 121. Est-ce que les quatre personnes, c'est suffisant? Oui. Si c'est suffisant, alors dans ce cas-là, kapvwa lazimu futola na mtru moja harumwa i service iyo. Parce que wawa déjà quatre. Les autres services, ze lazimu rizijue. Amba service za dunga ndezipvi. Zina ko zirongwa pvani. Zina wantru wangapvi? Na wangapvi? Zisi lazimu zike na wantru wangapvi? Lero wa garder, wakati wo raijua na erongwa. C'est un exemple. Madame la ministre et vos services. Rikubaliana ba 64 lero watsahao. Vavo i quatre wa tour de contrôle, wa wanne déjà. C'est suffit, wo ndo walio. Na ika washinda wafanye hazi, tant mieux. Na ika lazimu wa renforcer, alors dans ce cas-là, recrutons de l'autre côté parce que wana besoin, par wana wantru, il faut de la vigilance là-dessus. I 60 wabaki. Rina zi département zangina zabaki. Isi lazimu d'abord rifanye diagnostic ridjambe ba zi département zabaki zina besoin za combien dans chaque département. Neka murame ba 60, murame ba répartition, c'est combien dans chaque service. Et à partir de ce moment-là, ridjo ridjuwe pvo mba harumwa service, quels sont les critères ya wao watolwa na critères ya wao wabakiwa. Ancienneté, ustaarabu, ujuzi, ntrini fa imma, il faut des critères objectifs. Zifanyishihe. À partir de ce moment-là, tauwo ilio mba atolwa, makati atsodjuwao, ambe mana atolwa. Pvuka wantru wanne ndo wakotsaha, pvorengwa wantru waili walo ma ingénieur en aéronautique, nde wagardewa, be pvutolwa wantru wakatolwa tu sababu siasa, watsoelewa ma ile normal mana wararu warengwa udo ko mérité. Be makati pvutsodjo koma pvudjo tolwa ingénieur, au pvutolwa mtru alo na BTS, harumwa domaine yahe. Mana pvusirengwa mwa mtru alio vavo mana waye ka harumwa zi meeting ka kula siku, ilazimu abaki mana ole mtru watru. Alors là, Madame la ministre, ça veut dire que tout ce que vous êtes en train de faire là aujourd'hui, c'est du pipeau, na wasi karitsombani nafasi, mwafanye twabiya zo walo. Mana vavo, kamtsona mwarenga wasalia mwarongoa ma, riso wa sacrifier wasalia wani. Harumwa critère politique, mana rirenge ndo wasalia, non, c'est pas sérieux. Vavo ntsami, ama na ika kweli vous êtes animé d'une bonne volonté et que moi, personnellement, j'admets que wantru restructure, c'est normal parce que 120 personnes pour un aéroport, et il en est de même dans d'autres services. Impôt, tsi havi, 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 EPAM, tsi havi, un peu partout. Situation zini tsi djentsi. Be wantru wa mosho tu wa wantru. Lazima mfike critère. Critère za hujua marsuali va wantru wanu wana mezi shendra ya wefa. Yaani lazima faradhwani walivayo. Ilazimu wanyu mwanyise mana rina capacité wa mlivani mezi mingavi. Vani, rimbeni. Wakati wo rijue vo mba zo karishina rambani zo, risifikiri mba rifanye plan ya uka marso mlivani, modèle ini halini, modèle ini halini, modèle ini halini. S'il en est de même, aba va wali mba mtsojua mwa reverser harumwa département zangina, suite à une formation quelconque, mwafanye formation vanu, wajua wa reverser vanu vangina. Na tafadhali, mais ce sont des humains que nous sommes en train de gérer. Yaani tsi magudi ya miri na nkumbi nde risukuma, uritia, unu ritowa, unu rongoa, renge, unu ritieni, vuni, rivu, patse moro, unu kosu, vuni, ritowa, unu ritie wangina, et cetera. Na tafadhali, tu, na tafadhali. Vavo, Madame la Ministre, na vendzo humia. Amba isukulazimu, en personne, wende usoni mwa wananyatru wani, wamamatru wani, wandzani watru wani, wana wa masiwa wani walio harumwa aéroport zini. Wende ndo waona na wao na wao. Parce que mfanyo rihanya we, amba dhwamana mu, ayi wono hana yo andisa hutaja risiza mtru imdari zabo. Avec muje mjo mwaledze zi critères zikao nde musifanyao, nde musija mwafanya ntrongo, yakamba ne wantru waili walio mba wakana niveau moja kwa lazima watolwa wawaili, umoja asidjipara mwendze, Na umoja ake umoni, mana ula adjipara mwendza kaenda harumwa mitingi ntraru, umoja endre mitingi moja, be walo wanyu waili, mana siku moja kwatsi walo waka wanyu wontsi pia. Pvapvo nde wanu mtsaho nimwambieno. Nisamini, amba neke volonté ya madame la ministre, musa mrestructurer, alors dans ce cas-là, vous avez la possibilité de le faire, et vous êtes dans le droit de le faire, mais il faudra le faire sur des critères objectifs. Rizi résumé namna ini, handrani, watolwao, wavolwa ze haki zao, zapvili ye urgent, madame la ministre, isuhulazimu wende sur le terrain, wende wahadisi na wantru wani, wasante mashikodzo shao ushikia, wakati wo ma techniciens yaho, wa suivre dossier na wao, tamparwa na pengele la ukamba litso lazimu, wantru walawa harumwa lipengele lo pvapvo, litsongese like pengele la rehema, wala wao alawe mba iroho itulia, na uwabaki wajo basi baki, parce que zi critères objectifs, zimtiao, ce sont des critères d'efficacité, zilo basi tsotsongesa meso, ribasauwe i aéroport na za activités za aéroport. Pvapvo risizia pvapvo na umbushuriani tsumu ya khairi na baraka, inshallah. Na umia Mungu kamwe ngwapvendze mba ritsukiliana harumwa sujet zangina na zangina, inshallah. Na ye méthode yo nakoirongoa pvapvo yo nde méthode ya lazimu ya appliquewa partout, harumwa ze restructuration, au harumwa pvanu pvulo mba pvutsaha pvutolwa mntru, pvutolwa mntru, wantru wajue mba watulwa dovi na wo katulwa dovi, harumwa haki na amani na usalama, inshallah, bi idhnillahi lkarim.